unboxing lagi sampai pegel ya kan. Nggak tahu barangnya siapa, kita unboxing aja. Ini kayak bukan punya saya sih, saya nggak berasa mesen papan skateboard. Papan skateboard apa sih dari Shopee, tokonya satu keluarga. Bener. Ternyata isinya jok motor, bukan? Waduh, ini jok motor apa kan? Macam aja beliaunya. Oh, busa untuk ditempel di atas kasur supaya anak kecil yang tidurnya suka segala arah nggak kejedot kepalanya. Ini bisa tempel ya guys, bisa tempel di dinding. Oke, kita singkirkan dulu sampahnya. Ada berapa pieces? 1, 2, 3, 4, 5, 6 pieces. Yang kedua, unboxing kedua ini ada beberapa item barang. Saya sempat dropshipper ke tempat teman saya supaya ongkirnya jauh lebih murah, karena kalau kita kirim satu barang agak mahal jadinya. Nah, ini isinya ada topi, ada Zippo, ada buff buat mancing. Dikirimin satu pieces bakal mahal. Apa sih berisik bener dari tadi, mengacau video aja. Tadi makan, orang video dia makan. Oke. Yang pertama ada topi dari Jigging Master. Oke. Topinya snapback. Tes. Sambil pakai topinya, kita buka lagi yang ada di dalam apa aja sih, lupa sih beli. Ini ada nih, ini pembersih muka untuk jerawat. Oke, dia yang berjerawat bisa pakai ini. Itu tangannya nggak nutupin kamera tuh, Mbak. Beli betulan kamu ini akhirnya? Hah? Beli akhirnya? Iya. Ini tukang kameranya kurang profesional. Ini bak mancing nih. Dari Surabaya Pancing Gallery. Bayangin kalau barang itemnya cuma kecil-kecil ini dikirim satu-satu ke Kalimantan, meskipun kena potongan ongkir dapatnya cuma 37.000 kali 4 udah berapa ya kan? Ini kita dropship ke satu tempat, di tempat teman, baru kita kirim. Nah, ini mana sih baknya? Susah benar. Nah, ini dia baknya. Baknya ini buat menutup muka sampai leher, supaya pas mancing bagian muka kita terlindung dari sinar matahari atau pantulan matahari. Yang terakhir, Zippo. Ada promo Zippo murah, warna pink buat pacar. Kita lihat, unyu kan? Kemarin perasaan ada logo Zippo ini, dari sini kok nggak ada. Ini cuma polos. Seri I, pembuatan seri 20, Zippo Bradford USA. Oke, sekian dulu unboxing dari kita hari ini. Terima kasih sudah menyaksikan. Kalau tidak menyaksikan juga terima kasih. Selamat sore.